a warrior like yourself can defeat me? You are a fool. You should just turn back now. Alright, if that's how you want it to be. World wins! Ow, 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 ow! What the hell is that? Well, you froze time, you sucker. What? I did? Yeah, you did. What class are you again? I'm a wild mage. Well, no duh. You rolled in your curse percentile. Subscribe to our channel. La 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 la